Joshua Van, Joshua the Fearless Van ti kha si na min taktak hi Lai min Van Bawi Thawng te. The Fearless hi aho nih dah an phuah zeitin dah Fearless na neih ning zeitin dah si nang chim khom? Well, the Fearless hi keimah tein ka ka keimah tein ka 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 min ka thimmi si ka ti lai cu. Peknak ruang zong. Si zelo a hramthok ka rak thong ka hin The Savage te kan au ne ka thong dan he rak chiam pa ro. Ma cu se kan The Savage ka rak duh bak lo wa ka ka min rak thleng u ka ti long nan duh lo. Ma khan keimah tein show ka zoh. Ragnar the Fearless timi pa kha ka hmuh. Macun keimah ka ṭhut dan kha ka van zoh tikah khan ah ṭih thei lo ti ka van ti tikah mah min kha kuar ka lak ve nak si. Ah, ṭha bak. Wow, okay. Pakhat te halnak taktak kan lut hlan pakhat te mipi nih rak hal buk lan timi cu voikhat Roy Val he nan tei hnu ah khan Kawlram min timi lar taktak mi nu bak ruah lo pi in an i chonter na lau ngai nervous ngai. Atu i champion na si nu hin teh nan i chawn cang maw? Chon ding na tu hi an i chonter sual hnga maw ti kha an i hal mi si. Ah, tila mi tam tuk nih thei ahcun no sunglawi ti lo ti la cu. Tuzan lei bia kan i ruah ah khan ka chimmi cungah UFC flyweight championship level tiang phak khawhnak ding caah discipline zong ngeih hau, sacrifice zong tampi tuah hau, commitment zong ṭha tein ngeih hau na ti. Hi level pakhat phaknak ding caah zei sacrifice na tuahmi dah a har bik, zeitluk in dah a har, a har tuk um cang ko seh ti bantuk in na ruah caan hna a um maw? Si, harnak ka tonmi hi rak tampi te hramthok rak thok ka hin soiseltu zong tampi an rak um ka ti lai cu. Cun keimah zong kha zei ka ti lai rian rian ka rak ṭuan ka ṭuan bu khan ka tuah si tikah khan zei ka ti lai rian zong kha ṭuan ṭuan tuk khi cu a ngah ve lo ka ti lai cu te full time in kan chasing kha si tikah ka nu nih khan dream na chasing si ko cun i din lo lo kem na kan bawmh lai rak ka ti. E rak ka ti tikah khan zei ka ti la keimah zong cu rian ka chuak i ka rak cin e na ti khan soisel tu khan rak tam ngai fapa fang khat si a tha thu tuk a nu le te zong a bawm hna lo ti bantuk ka si tikah khan keimah le keimah zong kha rian ka ṭuan la tangka nga la ka nu le te ka cawm hna la ti bantuk khan rian a ka kir ṭhan ma cun ka phuak ṭhan ka kir ṭhan ti bantuk khan si ka laklawhnak caan zong tampi um ka ti la cu Na khan ka nu le ka nau le ka tupa te zong khi tu a ka zoh a ka zoh cho ngai ma ti ah khin te motivation tampi ka lak. Ka nu zong nih a ka ti lengmang mi cu a na tinh mi si cun zul law law na ti khan a ka ti. Keimah zong caan saupi ra lo te Pathian ṭha kum hnih chungah UFC ka vun phan kho i ma khan na thlacam piaknak thawng tu cu full time in ka tuah kho cang. Joshua, atu ah hin tu ah vawleicung pumpi ah kan miphun lawng si loin Asia a bik in Kawlram, Burma le Laimi nih hin kan star bak na si leicung pi mi cuanmi an si. Cu lawng si loin tuah India ram ah khin Mizoram kan ti ka cun kan miphun tampi kanmah miphun hawi Mizo kan timi hna cun atu ah ralzam mi zong tampi an um hna i cu hna zong nih cun an i dirkamh an i vei ah atu i teinak na hmu na lawm taktak. A bik in Mizoram Chief Minister a lu bik cun support lei minister tete hma timi si cun an MP pakhat zong nih anmah social media a khong bak ah lawmhpinak statement kha ṭha tein an ṭial i Mizoram mipi zong nih hin an i lawmhpi taktak i cucu anmah mipi zong nih theihter na theih ti zong ka duh ngai. Anmah mipi sinah zeital chim na duhmi maw an chief minister siseh anmah sport minister siseh? Si amah Mizo lei nih tha kan pekmi hi keimah ca zong ah sunglawi tuk. Cun amah e sport minister zong nih khan a rak ka chawn tawn zelo khan kan voikhat voihnih cu kan i chawn e a kan support nak hi ka ca sunglawi bak e kanmah zong mah tlu a hlami kan si lo kan ti lai cu te Laimi le Mizo le kanmah zong kha ralzam na kan ka zei ka ti lai kan khua tampi zong an um tikah kanmah miphun bantuk hin ka hmuh ve ko hna ka ti lai cu tikah tha kan peknak hi ka ca sunglawi tuk hringhran. Championship level tiang phak khawhnak ding caah zumhnak Pathian naa bochannak in siseh, cun na family, na community lei in thazaang peknak zeitluk in dah na hmuh? Keimah hi I might not look like it, but I pray a lot. A hlan lio ka rak sual lio te hna zong ka vel lai zong a thla ka cam ko. Bawipa ma pa ka vel lai ka ṭi pa ko ti phun mu. Thla ka cam, thla ka cam ngai. Zei ka tuah lai poah hin mah te hi Pathian nih a ka dawt i ti zei zei ka tuah lai poah thla ka cam. E thil sual ka tuah seh, thil ṭha ka tuah thla ka cam ah ting mah nih hin a ka bawmh ngai ting ka ruah. Cun na chim bantuk cun ka miphun ka hawi le pawl zong nih te ka nu le ka pa zong nih thla kan campiak lengmang ruang hin si rua ti ka ruah. Joshua, na video zong ah kan rak zoh i biakinn ah solo na saknak zong kan hmuh i case cungah te na kai zong ah thla na cam ta kha kan hmu lengmang i tu na van chim bantuk Pathian zeitluk naa bochan i minung tampi hi cu kan zumhnak hi kan ka lawng in kan ve na taktak kan langhter lomi practical kan tuah lomi tampi um i nangmah na zumhnak ah hin fel tein na tuahmi thil pahnih zei hi dah zumhnak zumtu na si ve bantukin tampi nih cawn awk ṭha te na ruahmi nangmah nih pel lo tein fel tein na tuah lengmang thil pahnih chim awk na kan nei maw? Fel tein ka tuah lengmang mi hi cu zei ka ti lai, nifatin ka tuahmi hi cauk chungah kaa ṭial. Zei ruang ah dah mah hi ka tuah ti si cun thil ṭha ka tuah siseh, thil chia ka tuah siseh, zan ka ih lai ah khin ca ka ṭialmi khi ka check ṭhan lengmang. Mah ti ah khin thil ṭha ka tuah si khan cun kaa nuam ka ti lai cu. Thil chia ka tuah khan cun zeitluk kaa nuam ko zong zan ka ih lai cauk ka on tikah khan nihin hi zeihmanh ka tuah ṭung lo timi reminder pakhat tak hin ka hman. Cun pahnihnak cu zeitluk thil ka tuah le ka zei lo zongah zan ka ih lai hei ti bantuk cun thil pakhat pakhat ka tuah lai ah khin cun thla ka cam lengmang mah pahnih hi a si bik rua ti ka ruah. Cu pakhat te mah he pehtlai in keimah ka theihnak ah atu lio kan mino tampi hi rian a ṭuan nain zumtu nih cun pekchanhnak te cheuhra cheukhat ti bantuk te hna hi kan rian bak cu si kaw nangmah ah hin teh keimah ka zumhnak ah hi bantuk nak zumhnak lei na fel taktak ti bantuk ka theih. Nangmah hi hi nangmah na dirhmun ah bia na thiam maw? Si, cheuhra cheukhat kong hi cu ka nu mio mio siseh, ka nu siseh, a kan sik peng mi hi si, like sik ti lem cu te ka ka tein hin ka nu mio hoi cu zelo na chuah te lai ti khi a thok man ka thok hlan khin champion na si te lai, hi bantuk tangka hi na ngei te lai, hi tikah hin cheuhra cheukhat hi pe lengmang timi hi a ka chim lengmang. Cun ka nu zong hi mah hi hi hmasa bik a ka chimmi si, cheuhra cheukhat pek timi hi. E kan zei ka ti lai, keimah ka si khawh tawk tein cun cheuhra cheukhat hi zeitik hmanh a tlol ka duh lo. Tha kan.